Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Mwatsuka bwanji okondeka omvera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu konse kumene muli ana a Mulungu. Mwadzuka bwanji konse kumene muli kumpoto, kumwera, chigawo chapakati. Mwadzuka bwanji ana a Yawe. Mwadzuka bwanji ana a Mulungu konse kumene muli kumama wakuno. Mwadzuka bwanji. Ndafuna ndikulandireni soni kumama wakuno pamene tikupitirira kumva mawu wochokera m'buku lopatulika, pamene tikupitirira kumva mawu wopasa moyo, pamene tikupitirira kumva mawu achilimbikitso. Mwadzuka bwanji konse kumene muli okondeka omvera mwa Ambuye wathu. Tiyeni maso tipemphere. Ambuye Mulungu tikuti zikomo kamba kamawu wabwino, mawu wa mtengo wapatali, mawu umene mwakatipasaso. Mbuye wathu ulemekezekani, Mbuye wathu tamandikani, pakuti muzonse tikuyenera kutamandani, muzonse tikuyenera kuyamikani, muzonse tikuyenera kuyimbirani, muzonse tikuyenera kugwadirani, muzonse tikuyenera kuti uje kukupembezani. Kamba kazazikulu zimene mukutichitira pa miyoyo yathu, kudzuka ndi moyo kumama wakuno ndi zisomo zanu, ndi chikondi chanu, ndi chisamaliro chanu, ndi chipambano pa miyoyo yathu. Mulemekezeke mutamandike Mbuye wathu. Yamba nafeni mu tsikuli ndi kusiriza nafe. Konse kumene tipita akhala nafeni, konse kumene tiyenda Ambuye yenda nafeni. Mudzina ndi mwazi wa Yesu Khristu lero ni nthawi zosatha ndapemphera. Amen. Wokondeka womvera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, mutu wa uthenga wathu kumama wakuno kukhala ndi chikhulupiriro. Kukhala ndi chikhulupiriro. Mutu wa uthenga wathu kumama wakuno kukhala ndi chikhulupiriro. Kodi mmakhulupirira Ambuye inu? Mmakhulupirira Ambuye kuti nthenda zimene mukudwalazo zikhoza kutha mwa Ambuye? Kodi mmakhulupirira Ambuye kuti masauso amene mukudutsamo Mulungu akhoza kuwathesa? Kodi mmakhulupirira Ambuye kuti minyama imene mukudutsamo, matemberero amene mukudutsamo, Ambuye akhoza kuchotsa? Ambuye akhoza kuthetsa zonsezo? Kodi mumadziwa kunena kuti Ambuye Mulungu ndi wadzatheka bwanji? Amapanga njira popanda njira. Kodi mmadziwa kuti Mulungu kudzera mpemphero, Mulungu kudzera mchikhulupiriro chathu chimene ife tili nacho, atha kutiyosera mavuto athu onse pa miyoyo yathu ndi kutipasa zosowa zathu? Kodi mumadziwa? Amen. Tiyeni tiwerengeni buku la Mateyu. Mateyu chapter 8. Mateyu chapter 8 verse yake ndi ya 5. Mateyu chapter 8 verse yake ndi ya 5. Hela nilipo. Kentulio waku Kapenao. Kentulio waku Kapenao. Ndipo mmene iye analowa m'Kapenao, anadza kwa iye Kentulio nampempha iye nati, Ambuye, mnyamata wanga aligone m'nyumba, wadwala manjenje, wadzunzidwa koopsa. Ndipo Yesu ananena naye, ndifika ine ndidzamchiritsa iye. Koma Kentulioyo anavomera nati, Ambuye, sindiyenera kuti mukalowe pansi pa tsindwi langa. Iyayi,
koma mungonena mawu ndipo adzachiritsidwa mnyamata wanga, pakuti inenso ndili munthu wakumvera ulamuliro. Haleluya, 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 haleluya. Wokondeka womvera mwa Ambuye wathu, iyi ni nkhani ya Kentuliyo. Iyi ni nkhani ya Kentuliyo. Mwana wa Kentuliyo atadwala, mwana wa Kentuliyo atamva nthupi, mwana wa Kentuliyo atazunzidwa ndi malungo, mwana wa Kentuliyo asakupeza bwino, mwana wa Kentuliyo atagona kamba ka nthenda ya malungo imene idansausa, imene idanzunguza. Atate wake Kentuliyo anapita kukaonana ndi Yesu, nakamuuza Yesu, Ambuye mwana wanga wadwala, Ambuye kunyumba kwanga kuli matenda, Ambuye mwana wanga sakupeza bwino, Ambuye mwana wanga wasausidwa ndi malungo. Mbuye wanga ndimati mudze kwa iye mumpempherere, pakuti mwana wanga akuzunzidwa kopsa ndi malungo. Nthenda ya malungo yansausa mwana wanga, yansausa mwana wanga. Akuti ndipo mmene iye analowa m'Kapenawo, anadza kwa iye Kentuliyo, nampempha iye, nati, Ambuye mnyamata wanga aligone m'nyumba, wodwala manjenje, wazunzidwa kopsa ndi manjenje. Ndipo Yesu ananena naye, ndifika ine ndidzamchiritsa, ndifika ine ndidzamchiritsa. Iye koma Kentuliyo anavomera, nati, Ambuye sindiyenera kuti mukalowe pansi pa tsindwi langa. Iyayi, sindiyenera kuti mukalowe pansi pa tsindwi la nyumba yanga. Ayi, sindiyenera kuti mubwere kwathu muzalowe pansi pa tsindwi la nyumba yanga. Iyayi, koma mungonena mawu ndipo adzachiritsidwa mnyamata wanga, pakuti inenso ndili munthu wakumvera ulamuliro. Haleluya, haleluya. Wokondeka womvera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, iyi ni nkhani ya Kentuliyo ndi Yesu. Kentuliyo anali ndi chikhulupiriro mwa Yesu. Kentuliyo anauza Yesu kuti, Ambuye pakuti ine ndimakukondani, Ambuye pakuti ine ndimakukhulupirirani, Ambuye mungonena mawu mnyamata wanga achira, Ambuye mungonena mawu zazikulu kunyumba kwanga zichitika, Ambuye mungonena mawu nthenda imuleka, Ambuye pakuti ine ndili mmodzi mwa anthu akumvera ulamuliro wanu. Nenani mawu, musavutike ndi kupita kunyumba kwanga kuti mukalowe pansi pa tsindwi langa. Iyayi, wokondeka womvera, Yesu anawuzidwa ndi Kentuliyo, Ambuye mungonena mawu, ndi chikhulupiriro changa mwana wanga achira, ndi chikhulupiriro changa mwana wanga achira. Ndi angati amene ali ndi chikhulupiriro ngati Kentuliyo? Ambiri anathu akudwala, koma Kentuliyo anali ndi chikhulupiriro. Ndi angati amene timamuuza Ambuye kuti, Ambuye mungonena mawu okha, musavutike ndi kubwera ku nyumba, pakuti mwa ine muli chikhulupiriro, mwa ine muli chikhulupiriro. Ndi angati amene muli ndi chikhulupiriro mwa Yesu? Ambiri mukudwala, ambiri muli ndi nthenda zosiyanasiyana, ambiri muli m'mavuto, ena mukuyenda m'minyama. Ndinopemphera,
koma ena anakutembererani. Utemberero wawo pa inu ukuyendabe mpaka lero lino. Matemberero wawo pa inu akuyendabe mpaka lero lino. Ntenda zilipobe mpaka lero lino. Koma ndinopemphera mabanja anu mukusausidwa mpaka lero lino. Koma ndinopemphera mabizinesi anu, utumiki wanu zikusausidwa ndi Satana njerekezi. Sizikuyenda ola pang'ono, mavuto ndi ankhaninkhani. Koma mukupemphera zaka mpaka 20 muli pa Chikhristu, koma zazikulu sizikuchitika pa miyoyo yanu chifukwa chosowa chikhulupiriro. Kentuliyo anali ndi chikhulupiriro. Kentuliyo anali ndi chikhulupiriro. Khalani ndi chikhulupiriro ngati Kentuliyo, ngati njira imodzi yoti zanu ziyende. Hello, kaya mukundimva? Kentuliyo anali ndi chikhulupiriro. Kentuliyo anauza Yesu, Ambuye mungonena mawu, mwana wanga adzachira. Mungonena mawu, mwana wanga adzachira. Tiyeni muze na Ambuye kuti Ambuye mungonena mawu, banja langa lidzakhala bwino. Ambuye mungonena mawu, ati Ambuye aliyazachoka pa moyo wanga. Ambuye mungonena mawu, ntenda zidzatha pa moyo wanga. Ambuye mungonena mawu, utumiki wathu udzayambanso kuyenda bwino. Ambuye mungonena mawu, mphamvu zimene munandipasa pa utumiki zipitirira kuchitika. Ambuye mungonena mawu, machiritso amene ali mwa ine, amene ndikapempherera anthu, kwapempherera anthu nkuchira, kamba kachikhulupiriro changa mwa inu. Ambuye mungonena mawu, zazikulu zichitika. Tiyeni muze na Ambuye kuti angonena mawu, zazikulu zichitika. Pakuti mwa ife tikhale anthu achikhulupiriro ngati Kentuliyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndi angati mwa ife amene ndi chikhulupiriro ngati Kentuliyo? Ndi angati mwa ife amene ndi chikhulupiriro ngati Kentuliyo? Khala ndi chikhulupiriro ntenda zanu zidzatha. Khala ndi chikhulupiriro mavuto wanu adzatha. Tikhale ndi chikhulupiriro ngati Kentuliyo. Ngati Kentuliyo. Kentuliyo anauza Ambuye, musavutike ndi kukalowa ku nyumba kwanga, koma mungonena mawu. Ndi chikhulupiriro changa Ambuye, mwana wanga achira. Ambuye atithandize. Ambuye atithandize. Ambuye atithandize. Mungonena mawu. Ndi chikhulupiriro changa mawu adzachitika. Ndi chikhulupiriro changa mawu anu adzagwira ntchito. Adzagwira ntchito. Adzagwira ntchito. Ati utenga walalikidwa, wakumva wamva, wakumva wamva, wakumva wamva, wakumva wamva niye, wakumva wamva niye, wakumva wamva ni, wakumva wamva, wakumva wamva ni. Ate muige chikhulupiriro, mtima muige chikhulupiriro. Ambuye watu, Ambuye watu, Ambuye watu, Ambuye watu ni aye, Ambuye watu ni aye, Ambuye watu, Ambuye watu, Ambuye watu ni. Ali ndidziwa ine ndidzachirani, aye ndidziwa ntenda iyi ndidzachirani. Ambuye nditu, Ambuye nditu, Ambuye nditu, Ambuye ndetone, aye Ambuye ndetone, Ambuye nditu, Ambuye nditu.
ati ndidziwa ine ndidzachirani ntendayi, ndidziwa ine ndidzachirani. Ambuye ndithu, ambuye ndithu, ambuye ndithu, ambuye ndetone, aye, ambuye ndetone, aye, ambuye ndetone, ambuye ndeto, ambuye ndetone. Ndidziwa kuti ndidzachira, ndidziwa kuti ndidzapulumutsidwa, ndidziwa kuti minyama ita, pakuti ambuye mwa inu, ine ndili chikhulupiriro mwa inu, mavuto onse azatha kamba ka chikhulupiriro chanu. Ambuye akudaliseni konse kumene muli, ana a Mulungu, pamene munali pamene pakumvera mawu kuchokera kwa mtumiki wanu mwa Ambuye Pastor G. Tembo. Ambuye akudaliseni konse kumene muli, ambuye akudaliseni. Ameni. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.